Баҭал Рушьни-иԥа, бзиара шәымаз? Бзиа ббаан. Ишәыдаҳныҳәалоит шәцәыргақәҵа аартра, иара иамаз аҿҳәарагьы, шьҭа нас шәахысит уҳәар ҟалоит, ауааԥсыра иаадырԥшыз аинтерес иабзоураны ацәыргақәҵа иацҵоуп арыцхә 21 рҟынӡа. Ари ҟаза изыҳәангьы краҵанакуеит сгәаанагарала. Ишԥашәыдышәкылеи ас еиԥш иҟоу аинтерес ауаа рҟынтәи? Ибзиами нас. Ишԥа, иҭабуп иахсыдбныҳәалаз. Ишԥабзиам, ауаа идурбаша анумоу. Ажәытәан ачара хымш иҟарҵон, уажәы мышк аҟынӡа илбааит. Хымш рахь ииасыр бзиоуп. Шьыжьымк хәлаанӡа ажәытәан ачара шыруаз еиԥш. Исахьаҭыхҩызгьы ачара бзиазар иҵыҵуеит. Нас ари ауаа иргәаԥхеит анырҳәа, егьи абас, абас, иааркьаҿшәа арахь, ари азал хәыҷахьы. Иалсыршәшәеит аусумҭақәа, избанзар, иҩысхак акӡоуп. Еиҳа сгәы иаанагозеи, абри еиҳа еиӷьуп, ауаа ирбарц исҭаху абриоуп ҳәа. Арахь ииазгеит. Шаҟа усумҭа ииаси арахь иааидкыланы уажәы? Абра 45 усумҭа ауп. 45. Егьыс зегьы 91 цыра аусумҭа арамкақәа иҭасҵеит, егьит, аха ицәырызгаз 81. Иамкӡеит, иамкӡеит, иалсыршәшәеит. Иалсыршәшәан, аха ирыцҳаушьо акы акәӡам. Арагьы акы анаауҵо, иеины алақәа цәыругароуп. Иара ахаҭа акы ибзианы, акәша-мыкәша иҽеимкәа. Хымԥада, аекспозициа. Аекспозициа иара азҵаарақәа амоуп. Аду, ахәыҷы, аиқәаҵәа, ашкәакәа ҳәа нас убас. Азал ду аҿы икнаҳаз аусумҭақәа рҟынтәи, нас, иахьынӡаздыруа, рыхәҭак аҭааҩцәа иаархәеит, рынхарҭа ҭыԥ рыԥсахит уҳәар ҟалоит шьҭа. Аиеи, иргеит, аиеи, хара маӡамкәа, уигь бзиоуп ганкахьала. Нас ҳа ҳазҭыхуа изакәи, ҳара ари алоуп ҳаԥсы злаҭоу, ҳхы зланыҟәаҳго, даҽа уск ҳамаӡам асахьаҭыхыҩцәа. Абуфеҭ ҳамам, аџьармыкьаҿ аҭыԥ ҳамам, ари ҳара ҳзанааҭ ауп. Аурыс иҳәашьа профессиональная деятельность. Нас ауаа иргәаԥхазар, ԥшӡала пату ақәырҵоит, нас уи краҵанакуеит. Уигьы акультура иадҳәалоуп, иӷәӷәаны амилаҭ ахы аҿы аанарԥшуеит, амилаҭ ахаҿы аанарԥшуеит. Сара абра зныкымкәа, ҩынтәымкәа исаҳахьеит абарҭ асасцәа иаҳзаауа, Урыстәылантәоума, ҽакантәоума, ирҳәоит, шаҟа усумҭа аҩнқәа зҟны ҳнеиуа, аҩнқәа рҟны шаҟа усумҭа кнаҳау џьаршьоит. Уи иашоуп, иҵабыргны иазгәарҭеит ибзианы. Шамахамзар, сара издыруа, са сҩызцәа, сыуацәа, сҭынхацәа рыҩны акы адамзаргьы усумҭак кнаҳауп, асахьаҭыхҩы итәы. Уи ҳара акультуроуп. Ҳара хәыҷык ҳашьцылашәа ҳаҟазар ҟалап, усҟак ахәшьара ҳзаҭаӡом, аха атәым милаҭ данаалакгьы уи ахыҟам. Уи иаразнак игәеиҭоит, илаҿы иааиуеит. Убри аганахьала ҳа ҳажәлар, ҳа ҳмилаҭ даараӡа иазҿлымҳауп акультура ду. Аусумҭақәа аархәоит, егьиуеит, абас рхы иадырхәоит, икыдырҵоит, иалаҽырбоит, иалагәырӷьоит, сеидру, ус ауп. Иара шәусумҭақәа анышәҭиуа, нас ганкахьала, хымԥада, уи шәылҵшәа ахәашьароуп иаанаго, пату ахьақәырҵо, нас дасу иҩны изыкнаҳазар иҭахуп иусумҭа, аха шәара шәхаҭа шәышԥазыҟоу апроцесс абри? Иарбан усумҭазаалакгьы иара аҩныҵҟала цәаныррақәак ацуп, ус ирыцҳаушьозаргьы ҟалоит аҭира. Еи, саргьы исымандаз ҳәа уҳәоит, аха абри сҩыза бзиа Оҭар Мацхарашвили ҳәа даан рыцҳа дыԥсхьеит, асахьаҭыхҩы ду. Убри убыс иҳәон, акы аӡәык аниуҭо, зегь иреиӷьу иҭала. Иаанумыжьын ухазы, ауаа ирыҭала ҳәа, абри еснагь, избанзар, зныкымкәа, ҩынтәымкәа убри дақәшәахьан, иаргьы ибахьан, аусумҭа са стәы иаҳәоит, иаархәар рҭахуп, аха сара скаҷбеиханы, сахьыншаҳаланы ирысымҭо. Абри нас убыс исеиҳәеит иара, убри ахаан исхашҭӡом. Иара диашоуп. Аусумҭа бзиазар, ауаҩы иҭахызар, иуҭароуп, уамеигӡароуп уи аганахьала. Аха иҟақәоуп усумҭақәак абри, ишԥауасҳәари, абри, нас, амҩақәа хеихадала уаннеиуа, арӷьарахь уцома, армарахь уцома, абри иуҵазҳәо аусумҭақәак ауп. Убырҭ умазар, иаанныжьны ухазы иумазар бзиоуп, уахьԥшуеит, уахьыԥшуеит. Там ли я свернул ҳәа, да, ус иҳәозар, там ли я свернул, точка. Убри. Егьыс, нас, уи, уажә са зынӡа ҽакала сазааигәоуп, абри Аҭар ииҳәаз аамышьҭахь. Шәықәныҟәома уи апринцип аҿы? Ааи. Сеигӡаӡом шьҭа. Абзиа бзиа иҭатәуп. Ус исыԥхьаӡо. Аӷба шкәакәа ахьӡуп иааидкылан абри ацәыргақәҵа, ҵакыс иамои, иара нас ахьӡ ахаҭа, абри акәхоит ҳәа ианазгәашәҭозгьы идеиа хадак шәымазҭгьы акәхап, иааидкылан ацәыргақәҵа аидеиа ҳалацәажәозар. Аӷба шкәакәа, нас, аӷба шкәакәа уи агәыӷра иазкуп, аԥшӡара иазкуп. Иузааиуа ма имҩасуа аразҟы, усшәа избоит сара. Уи абри, нас, ахьӡ анаҳԥшаауаз Ельвиреи сареи абри аҟны ҳаангылеит. Ельвирагь цәгьала илгәаԥхеит, абас аӷба шкәакәа ҳәа. Уи, нас, апроза аганахьала ишәҳәозар, уажәы «Аӷба шкәакәа» ҳәа Чингиз Айтматов ароман дуӡӡа имоуп. Уигьы убриоуп изызку, ауаҩы игәыӷрақәа ирызкуп. Саргьы, нас, абри, нас, ани аӷба шкәакәагьы ианҭысхуаз, уи гәыӷрақәак ирызкуп, нас, иара асахьа шәахәаԥшыр, са сгәанала акы аҳәоуп. Иҟоуп уаҵәҟьа иара аҿаԥхьа иҵааҟәырлаз аӷбақәа рацәаӡаны. Амшын аӡаҵаҟны абас аҟәара иқәжьуп бжакы, иара иаауеит ишьшьылаӡа аӷба шкәакәа, агәыӷра ҿыц аанагоит ҳәа. Акәша-мыкәша зегьы лашьцоуп, егьиуп, аха иара шкәакәоуп. Абас. Иара нас убри аӷба мыжда, иара арагьы ирацәаӡангьы аӷбақәа ҭысхуеит, егьиуеит, аԥсуа иӷба ҭысхуеит, егьыс баша нас пароход ҳәа изышьҭоу. Уигьы дасу итәала дахәаԥшуеит, аха са ишызбо усоуп, аӷба уи ахаҿсахьа амоуп, иара аԥсҭазаара амоуп, иаргьы ақәра амоуп, ауаҩы иеиԥш. Аха ахы иақәиҭуп. Зегь раасҭа рхы иақәиҭуп, избанзар амшын ихуп. Иахаҭаху ицом. Уи абасшәа абри аҩыза ахақәиҭра иадҳәалан, егьин, аџьабааи ахақәиҭреи. Арҭ аусумҭақәа рҿы реиҳараӡакгьы ихадароу абарҭ аусумҭақәа икыдуп. Уажәы абжеиҳара ара иҟоу абарҭ икыду аусумҭақәа Ахра Аџьынџьал роуп. Схы иасырхәеит дара, аригьы, аригьы, ари зегьы дара роуп, аха аҭӡы иану урҭ, нас Ахрагьы ирдыруа асахьаҭыхҩы дууп иара. Икыду урҭ абри адуқәа, Џьакометти иоума, мамзаргьы ани афранцыз ихьӡ схашҭит, Дюфи, мамзаргьы Ренато Гутуззо, егьи абарҭ рсахьақәа аҭӡы аҟны граффити ҳәа ицәҟьаны ианыҟарҵо, мамзаргьы шәыгала ианҭырхуа ҳәа, абасшәа еидкыло иҟасҵеит. Џьара-џьара аҟәардә ыҟоуп, аҟәардә. Абри аҟәардә, са сзы уи абри амузеи дуқәа рҟны, Ермитаж роума, Лувр роума, еиҳараӡак абри асовет мчра ахааз урҭ амузеиқәа рҟны аҟәардә гылоуп, ҭакәажәык тәашәӡа, дыԥшӡаӡа лҽеилаҳәаны уа дтәоуп, днаԥшы-ааԥшуеит, илыхьчоуп. Убарҭ рҟәардәқәа роуп сара абраҵәҟьа схы иасырхәаз. Абри иагьа иажәызаргьы аҭӡы иахиу, иагьа ибомбеизар, аха абри аҟәардә гылоуп. Абри ихьчатәуп ҳәа, абасшәа са. Абри ақалақь, ҳа ҳақалақьгьы иадҳәалоуп, абри ҳақалақь иагьа, ихьӡузеи абри, нас ирымҳәои, Шанхаи ҳасабс. Убригьы ԥшӡоуп. Асахьаҭыхҩы анебоскребқәа ҭихӡом. Ҿыц аҩны идыргылаз ҭихӡом, иҭихуа аԥсы зхоу аҩнқәа, ауаа рџьабаала иҟаҵоу аҩнқәа, абарҭ ажәытә ҭӡқәагьы убри азоуп изҭысхуа. Нас даҽаџьара, џьара-џьара амаӡақәагьы ауп, уажәы абраҵәҟьа иубоит, аусумҭа абжа ҷабны иаауп, скотчла. Ари иамыӡәӡәеит, ари уаҩы ибартә. Ҽаџьара зынӡа иҷабуп. Аамҭак ҟалап, сеидру, аӡәы иҭахар иаамирҷар, иаамихыр уа иус аӡәы иусумҭа ибап. Имодоу ажәак ыҟоуп, нас ҟазацәоума, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа знапы алакума, акы еицырзеиԥшу акы аныҟарҵо, абри аколлаборациа ҳәа. Ара ганкахьала коллаборациоуп уҳәаратәы иҟоуп, избанзар аусумҭақәа шәхы иашәырхәаз, хымԥада, уи шәнапы иҵышәхит, аха авторцәак рымоуп. Убри аан шәара шәидеиа, абас, нас, абас шәидеиа иабзоураны еиҿышәкааит. Ну, абри иара абри ахы ахьыҵнаго абри идеиа, абри Ахра Аџьынџьал дополненная реальность ҳәоума, абас сериак ҟаиҵаны иман, асахьаҭыхыҩцәа ус зны-зынла иҟарҵоит, Лувр ма даҽа музеик аҿы Прадо агьы аҭӡы, асахьаҭыхыҩцәа дуқәа рсахьақәа ахькыду, абри са сусумҭа убри изаԥсам еиҳа фотошоп ала дара ртәы наганы икнарҳауеит. Убри сахьыԥшны, саргьы убри атема, абри асахьаҭыхыҩ, абри илаф схы иархәан, саргьы абрахь сцәырҵит. Даараӡа аинтересаҵоуп. Аиашаз, уажәы аԥхьа арҭ аусумҭақәа, нас, асоциалтә ҳақәа рҿгьы избахьан, аха ирыҵаҵәҟьаз амаӡа сыздырӡомызт. Нас уи ак ҳҳәарц ҳгәы иҭоуп, аха уи шьҭа сбырцәажәоит, амзар сара уи снықәгылан, ауаа исызраҳәом сара ус. Араҟа нас икыду аусумҭақәа мышкала ииз усумҭақәаӡам, периодк еиднакылон. Шаҟа шықәса рыҩныҵҟа шәаҿыз? Акварели еиҳараӡак шықәсык саҿын, сааҟәымҵӡакәа, 20-тәи ашықәса. 20-тәи ашықәса саҿын, ну, хышықәса раԥхьа. Аграфикеи, нас акварели џьа иналаршәуагьы 21-тәи ашықәсазы саҿын. Егьи абас ауп. Уажәы аҵыхәтәантәи ашықәса сара еиҳарак графика. Нас акварель, ас ибжамҽамны иҟақәа аусумҭақәа, смешанная техника ҳәа зырҳәо, ас аграфика мацара, уи нас ани егьи азал аҿы икнаҳан. Егьи, уажәы абри ашықәс нҵәаанӡа аграфика саҿызаауеит, нас даҽакы салагоит. Уи ус абас периодқәак алхны ишәымоу, мамзаргьы шәгәалаҟазаара Иара ус иааиуеит, знык унапы анаук, абас амаршәа укуашәа иҟалоит. Ну, са сзы усоуп, акварели унадыххылан иҟауҵогьы акы акәӡам, ус шьоукы ргәы иаанагоит, изакәи аӡы илӡаашьны ас иаахырҵәазны, ус иуӡом, уи уҽеизганы егьин уҽазукроуп, абри аус ахууагьы зегьы еиҿкаазароуп. Умыруга уара, нас абри агәалаҟазаара акалашәа иҟазароуп хәыҷык, уи ҽакала иҟоуп. Ус унадыххылан иахьа акварель ҟаҵаны уаҵәы аграфика ҟаҵо, са сзы иауӡом ус. Насгьы иара акварель атехникала еиҳа иуадаҩуп рҳәоит егьырҭ зегь раасҭа. Иуадаҩуп, иуадаҩуп. Амала знык ианеилукаа, иара абри аӡы хцо уцароуп. Ӡыми уа иҟоу, аӡы хцо уцароуп. Аха уа аӡгьы ихуҭаху иушьҭыр ауеит уаҵәҟьа. Уагьы атехнологиақәа ыҟоуп, егьиуп, амала нас изыцәгьоу убри ауп, абри заанаҵ иалҵуа удыруазароуп аҵыхәтәаны. Уеишьҭагылан уанцо, абри аус аҟны, актәи етап, аҩбатәи етап, ахԥатәи етап, урҭ зегьы дара-дара аамҭа рыбжьаӡам. Зегьы еизыԥшны ицоит. Абарҭ аетапқәа зегьы анаалҵо, уахкылнаго заанаҵ иудыруазароуп. Уажәы ахәшала аус аныруа, масло ҳәа зышьҭоу, уа иуҭаху ҟаҵала. Агха ухьыргьы иаанухып, ҽазнык иануҵап. Ари ус иуӡом. Знык ишакәым уналакьысит, ибжьухит аусумҭа. Ну, еиҳа активла иара акварель ахархәара азызуан ҳәа азгәашәҭеит абри 20-тәи, 21-тәи ашықәс азы ҳәа, аха уаанӡагьы ишәыман уи атехникала аусумҭақәа. Аха ас еизеиԥшны, шықәс дуӡӡак акварель мацарала аус суӡаны смуӡацызт. Изыбзиоу уигьы иаҳа аԥышәара уоуеит. Акы, ҩба, хԥа, 10, 15, 40, 700 усумҭа инареиҳаны исымоуп акварельла иҟаҵаны. Ну, узхәамԥшышагьы ауп, аха уи зегь ԥышәароуп. Уи зегь ԥышәароуп, егьа қьаад бжьысхьеит. Нас уа маруга мыжда, абарҭ акыцәқәа иуко, иԥшқазароуп цәгьала, итатаӡа, избанзар абри акварель уҳәоуп уажәы, Актәи ҳәа посло иҟауҵеит. Аҩынтәраан сахысуеит ҳәа уаналага, иџьаџьацәоу, усҟак иԥшқам. Акы цәукызар, ҵаҟатәи аслои имаз ашәыга аақәнахуеит. Иадыруеит. Баҭал Рушьни-иԥа, амаӡақәа раартра иаамҭоуп. Кәинжи иԥсҭҳәақәа ҳәа сзышьҭоу, хымԥада иуадаҩзар акәхап ас еиԥш иҟоу аеффект. Уи ари Кәинжи иахь са сабаҟоу, аха уажәы арҭқәа анауҵо, зны абри ажәҩан зегь ҟауҵоит зныкала. Ԥштәык. Аиеи, нас асалфеткақәа иаҳбац ҳнапқәа злаҳрыцқьо, мамзаргьы аватные абамба-тампонқәа ами, убарҭ рыла иамылхуеит абарҭ аҭыԥқәа, аԥсҭҳәа аҟаҵара ахьуҭаху, иақәылхуеит. Иаразнак уахь ииасуеит, иашәыгьы иаӡит. Нас уи аамышьҭахь арҭ агагақәа ҟауҵо. Уажәы араҵәҟьа ас, ара цәаҳәақәак ббоит, ус ами, ас, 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 ас. Уи акыцә аҵыхәа ари аган иаау. Уара ишуҭаху иуцәуеит, аформа уҭоит, нас уи ала тык-тык ҳәа унахысуеит, убас. Уи рацәоуп, нас, араҵәҟьа амаана, ари атехнологиа ацуп иӷәӷәаны, акварель. Иаҳҳәап, иара ахәшала уанҭыхуа, нас уи знык уадгылар ҟалоит, ҩынтә, нас иурбароуп, уи ус баша, нас иаразнакала иузыҟаҵом. Акварель аус еиҳа иуадаҩуп ганкахьала, даҽа ганкахьала еиҳа имариоуп абри, лассы ибоит иахьынӡа. Лассы ибоит, уигьы иҽеиу џьышәшьома? Ааи. Сара аусумҭа ирцәаакны исымоуп еснагь. Уажәы аус анызуа, сара абри ақьаад исырцәаакуеит, абас аӡиӡа ааҵаны, нас асаркьа иадсырҷаплоит. Асаркьа иадҷаплоит, абри ибаанӡа аус убароуп. Шьоукы ҽакала иҟарҵоит, шьоукы абас обтюратор ҳәа рымоуп такой. Рама ибжьадырӷәӷәоит, ашьҭахьала азнеирҭа амоуп, уаҵәҟьа апоролон ырцәаакны иаҵарҵоит. Еснагь ицәаакны иҟазарц, аха ицәаакны ҳәа аӡыхь укко акәымкәа, абас унапы унадкыло, ишыцәааку аҟара ишымбац аҟара. Ақьаад бжьнамхцо уи? Аи, мамоу, ари қьаад, ари акварель қьаад, иаԥхьан изысҳәаз. Уи холодный пресс ҳәа изышьҭоу уи ҟаҵаны, иҷыдоу қьаадуп, ари ус баша ари асахьаҭыхразы ирыцҳауп, ари акварель азы иҟаҵоу ақьаад. Шаҟа аамҭа ақәшәырӡеи абри аусумҭа? Ари Ус бжьарала иаҳҳәозар. Абри ма абас еиԥш иҟоу аусумҭа? Ари, ҳҳәап, 20 минуҭ раҟара. Еиҳаӡам. Ари еиҳагьы ирласны иҟасҵеит. Иҟақәоуп аусумҭақәа уажәы ари еиԥш, ари кырӡа аус адызулоит. Еиуеиԥшым аамҭа, анҭ абыржә абни аҭыӡқәа ҳазыхәшоз, уи кыр аамҭа сырҿын. Избанзар, ара етапла иаҭахын аусура, хәыҷык арҭ зегьы раасҭа иуадаҩын. Арҭ апеизажқәагьы, аха иҟоуҵо анудыруа ауп ианымариоу, егьыс 15 минуҭ акәым, шә-сааҭкгьы ақәырӡыр ауеит, арахь иҟоуҵо анузымдыруа, ианургәаҟуа аусумҭа. Зны-зынла иҟамлало абри уаналаго, алҵшәа зеиԥшрахо анузымдыруа. Ну, ахәшаҿы уи ҭыԥ амоуп, аха акварель аҿы ус иамуӡои? Нас аҟазара ари процессуп ҳамҳәаӡеи, нас Процессуп, аха ари апроцесс нас ушаҿу ицәырҵуа нас агәамҭарахь ицо. Уи ус иуӡом. Уажәы амала абри акварель амасла аасҭахь изыбзиоу акы ыҟоуп. Ара еилоуҵоз зегьы аԥштәқәа еинаалоуп. Абжьы амаслаҿы иабалак еилоуҵар ҟалаӡом, дара-дара иааибӡом. Уажәы аԥштәы ԥшӡаны иалҵуазар ауеит, иҳәоит, хәба-фба шәыга ианеилоуҵалак иԥшӡахоит, аха акыраамҭа имцаӡакәа, иара ма ихәышьуа иалагоит, ма иҷҷо иалагоит. Нас аԥштәы аԥсахуеит, уажьот. Уажәтәи азы ус уанахәаԥшуа, ианаауҵаҵәҟьа иԥшӡоуп. Уаҵәҟьа уагьы атехнологиа ӷәӷәоуп, абри ахимиа аганахьала иудыруазароуп, еилаҵатәу, еилаҵатәым. Уи иддырҵоит аҵараиурҭаҿы иддырҵоит, ахәыҷқәа, асахьаҭыхыҩцәа иддырҵоит. Акварель аҿы иааилоуҵо зегьы еинаалоуп. Абарҭқәа зегьы придорожный пейзаж ҳәа иахьӡуп. Ара машьынала џьа сахьцо, абас ианызбалакгьы, абри ассоциациа иаанхо. Ассоциациа иаанхо. Егьпленерӡам. Ааи, мамоу, абри избо, уи азоуп придорожный пейзаж захьӡу. Избаз, игәныскылаз. Вот, абригьы придорожный пейзаж, вот, Гәдоуҭа пейзаж, уи иасны уанцо, абарҭ рышьхақәа иаҵәаӡа иԥшӡоуп цәгьала. Ари аусумҭа? Ари анаур. Анаур, ашьха анаурқәа. Нас ашьха ҳауп. Уажәы ҳанцалакгьы, ишәасҳәап, ари ажәытәуаа рышьҭыбжь уаҳауашәа са соусҭцәоуп сеилго. Ҳараӡәк уажә тәым бызшәа абжьы ангалак, иаразнак еилукаауеит шаҟа еинымаало абри абызшәеи абри ҳа ҳашьхеи. Абарҭ рыла, абарҭ ажәытәи аԥсуаа рынаурқәа рыла сара убас избоит. Уи азоуп, иаргьы наҟ аӡәы дналагыламшәа дҭысхит. Уажәы хәыҷык сусумҭақәа, сусқәа снарыханы, абри октиабр мза иааиуа азы ажьиҩцәа рхеидкыла ацәыргақәҵа ҟаҳҵоит. Саргьы уа салахәуп, са сжьиӡам, аха нас уа срылагылоуп, саргьы сыбӷьаҭуеит, ак ҟасҵалон. Абри зны ицәырызгахьан абра Кәылӡы. Усҟан абри имаҟҿаҳәаранӡа абас дҟаҵан, уажәы инасыгӡарц сгәы иҭоуп, ишақәнаго, иманыз, ишьаныз ҳәа, иаса, иҟама, аԥырак, акәылӡ хылԥа зегьы еиқәыршәаны ицәырызгароуп, убри саҿуп сара. Аха нас уигьы шаҟа аамҭа агари сеидру, шьҭа егьсыгӡам. Нас иҭарагь аграфика, нас абыржәы абӷькаԥсара аамҭа анаҟалалакгьы, аетиудқәа рахь сцо. Абас ауп. Аграфикатә анышә ҳәа сазымҵаар сылшаӡом, шәусумҭақәа рҿы иҟан уажәы аԥхьа исымбацызт стильк, знеишьак, абри ҿыцрак. Урҭқәа сымоуп сара, аха абри аҩыза акәым ицәырызгаз, аха ус уи атема сымоуп, аха аиаша басҳәап, нас сацәыԥхашьан ахаан ицәырызгаӡомызт. Как-то абас нас, уи темоуп. Ишабалак иурххар ҟалаӡом. Уажәазы ҽакала хәыҷык сазнеит, иаҳа, ишԥабасҳәари, иаҳа плакат бызшәала ҳәома абасшәа. Сиурреализм уҳәар ауеит, аха нас плакат бызшәашәа ҳәа са ус избоит. Даараӡа, даараӡа абыржәазы ихадароу темоуп аԥҳәыс, абри ҳара ҳажәлар, ҳмилаҭ аҟны аҳәсеи аԥҳәызбеи еиҳа дыԥхьагылоушәа збоит ахацәа раасҭа. Уи зехьынџьара исҳәоит, исазҵаауазаргьы, зегь раасҭа иҟәыбҷо дара роуп, ҳхәыҷқәа зааӡо дара роуп, аԥхьагылара аганахьала абри аԥсуа зҵаара, амилаҭ азҵаара, аиашара, амцҳәара аганахьала иаҿагыло, еиҳа енергиа аҳәса ирылоуп уажәы. Са ус сгәы иаанагоит, зны-зынла иара Аԥсны Ахада дԥҳәызбахаргьы саргьы мап ацәыскӡом, дзакәу еиԥш амала, дзакәу еиԥш. Убырҭ аԥҳәызба лроль еиҳа-еиҳа иҳаракхо. Ахацәа акалашәа рҽырӡеит, аӡәы анахь дцеит, даҽаӡәы бизнес иҳәеит, даҽаӡәы игәы блокнои ихы иқәуп, сыздырам. Урҭ зегь усҵәҟьа зынӡа рыцәгьа сҳәар сҭахӡам, уи, аха са ишызбо ала, аԥҳәыс лтәы иаҳа иҭҵаатәуп. Ҳмилаҭ абыржәы ҳа ҳазҭагылоу, аҿыц аамҭа ҳазҭагылаз, аԥҳәыс лҭагылазаашьа, лҭыԥ уи хәыҷык иҭҵаатәуп. Са сзы убри ауп азҵаарас иҟоу, убри сашьҭоуп. Ауаҩы идырҩрақәа илыцу, сеидру, дзызхәыцуа ԥеиԥшу ҳәа, нас, абра са стәала, нас, уи сегьфилософым, сегьԥсихологым, аха, нас, са ишеилыскаауала. Ииашан шәеилыскаауазар, иара ари атема аҿиара аиуеит шәара шәҟазараҿы, шәҿиараҿы. Исылшар, исҳәаша соур, иҵегь иацысҵо. Ус баша формал бызшәала иҵегь даҽа ҩба-хԥа ҭысхып, иудыруеи, ауаа иџьаршьап ҳәа акәымкәа, хшыҩзцарақәак срызнеир, сгәы иҭоу, исзырцәажәар карандашьла усҟан. Шәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа шәнапы злаку аус аҟны. Иҭабуп, иҭабуп. Ҳарзыԥшызаауеит аусумҭа ҿыцқәа. Бзиара шәымазааит.